Tizlit Targit n Yidir tetturar setta les accords. Amezwaru, la A sus 2, neɣ la sus 2. Wis sin d C neɣ d Do. Wis tlata d G neɣ d Sol. Wis rebɛa d AM neɣ La mineur. Wis xemsa d EM neɣ Mi mineur. Wis setta d EM add di neuvième neɣ Mi mineur add di neuvième. Mkul accord ilaq ad neqqim deg-s deux battements. Am akka.